Padâ bân mantan anyar ghi' soro abhâjâng sonnat. Dâlla ondur napsona makè. Aduh, tao ra, mon bânta mennèng sadhâjâ. Salam. Ghulâ lambâ' onèng acabis. Ka Bu' Nyai ghulâ èdukanè nèng. Sala èkanganga ghulâ. Ongghuwân. Kakan. Èkakan mon ghulâ jhâ' ghulâ tako'. Sala moronggina moronggi la towa rowa. Èngghi. Makan ghulâ. Anganga colon. Bâh, ta' anganga dâ' remma mon ngakan. Akèkep padâ. Kèng neng-neng jhâ' ghulâ tako'. Akhèrra, ajârèya nasè' jârèya potè, Cong. Èngghi, Bâbi, ghulâ. Ijât potè ngoca' apa jâ' potè? Tao bân arapa ma' potè? Ta' tao ghulâ. Bhunten taonè. Ajârèya potè nasè' ghârâ-ghârâ Nur Muhammad. Dhâddhi bân mon ngakan, paènga' ka Nabbhi Muhammad. Maca sholawat mènè ta' bânnya' panyakèt, èko. Anganga colon, èko. Paya, rè, Cong. Ya burung, nè. Aghâlunno' ra cora' bâdâ dhurin, ru. Jhâ' èkalo'-colo', ghulâ. Èngghi, kèng sobung omor ampon, beliau nè. Abit ampon sobung omor. Ya, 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 kèbâ molè, kèbâ molè, nasè' rè. Èbhunto' bi' ghulâ sambi. Arè nasè' barokah can ghulâ. Èbâddhâi kerrèssek bi' ghulâ nompa' sepeda motor. Tarèng ghulâ èambâ' Kè Yuti, Kè Suyuti Muhtar, kan padâ anu, kan padâ tajhem. Keluar dâri dâlem nabâng ghulâ. Musleh. Ka'dinto. Nasè'en pènta engko', èko. Oh, ma' tao jhâ' ko' ollè nasè' jhâ'. Pangara èbâghi binè bi' ghulâ nasè' nè. Nasè'en pènta engko', èko. Nasè'en rèng wali jârèya, èko. Ma' tao jhâ' ghulâ. Bâghi bân ghulâ. Ya ta' mèlo binè ghulâ. Nasè' ghânèka, nasè' potè. Wah, dâ' apana. Ghun nasè' tok. Dhâddhi ngara mangkèn tèngghi, ta' langkong, ta' langkong nèka. Can dokter ghuru, "Pak, sampeyan kalau ingin sehat jangan terlalu banyak karbohidrat ya." Kan bener, ghi? Jangan banyak-banyak makan nasè'. Ya, polana ta' maca sholawat ro, karo. Adâ' nolaè makè nasè' ropa. Dhâddhi panyakèt, dhâddhi panyakèt. Coba maca sholawat. Kèng mon teppa' ka orèng sè ta' ghenna, nèka mon èbâlâi kadhâng nèka. Dhu bilâ sè ngakan ngèbâghi asholawat dhâggi'-dhâggi'. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد أبي القاسم الأمين المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وعلينا أجمعين، أما بعد. Sè abdhina molja'aghi para alim, para ulama, para masyayikh, wabil khusus Kiai Mukhlis beserta sadhâjâ jajaran pengurus takmir Masjid Sabilul Huda Galis. Sè abdhina molja'aghi Kiai Ali Hisham, sadhâjâ kiai, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru ngajhi, sadhâjâ tokoh agama, tokoh masyarakat, hafidhahumullahu ta'ala wa ra'ahum, wa matta'anallahu bituli hayatihim fi sihhatin wa afiyah. Sè molja sadhâjâ pejabat pemerintah sè rabu, sè molja sadhâjâ jamaah masjid Sabilul Huda, tor sadhâjâ wali santrè sè pottrana ampon lastarè khatmil Qur'an. Bhâghus khatimin maupun khatimat, malar moghâ ngaollè èlmo manfaat. Menjadi ahlul Qur'an sè istiqomah maos Qur'an. Sadhâjâ para rabu hadirin hadirat rahimakumullah. Malem samangkèn bhâdhân kaulâ sareng ajunan ampon memasuki hampir paruh ketiga è bulân Rabiul Awal. Malem 19 apa malem 20 mungkin? Malem 20. Ta' èghâressa. La malem 20. Nèka la para' la tadâ' bulân Molod. Jhâ' ghun ri'-bâri'en panèka sè tangghâl 1 mangkèn malem 20. Ka'dinto sèttong partandhâ para rabu kaulâ bân ajunan ternyata pèkkèranna semakin sibuk. Èpangghi jhâ' sibuk, arè cè' ceppeddhâ. Bâkto cè' ceppeddhâ. Taqarubuz zaman. Bâkto kènto cè' ceppeddhâ, cè' mèpèddhâ. Dhâri ka'dinto kaulâ sareng ajunan è nalèkana memahami bahwa dzikra Maulidir Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè samangkèn ka'dinto ampon memasuki peringatan Maulid yang ke-1500. Karena lahirnya Nabi ini sampai mangkèn ampon 1500 taon. Abit dong. La cè' seppona. 1500 taon. Karena Nabi ini kabâdâ'â è Mekka 53. Mulai dari lahir sampai pindah ke Madinah 53 taon. È Madinah beliau ka'dinto hijrah 10 taon. Pas wafat. Nah, 10 taon pas wafat. Pindhâna ka'dinto sampai mangkèn sesuai taon Hijriah ka'issa, 1447. Pindhâna. Pas korangè 10, 1437. Dhâddhi ommaddhâ Nabi Muhammad, orèng ghâlis, sè ètinggal Nabi ampon 1437. Abit ampon. Abit. Mangka mon Kè Mukhlis ghi' bhuru adhâbu, kaulâ ghi' bhuru berinisiatif beserta pengurus, sadhâjâ pottrana panjhennengngan makè ta' hatam, kodhu pahatam, karna mon SMP pagghun ambu. Ini kan tandhâ akhir zaman, mon. Kan iki kan? Tandhâ akhir zaman, mon. Kira, jhâ' bu'-kasambu'. Karena Nabi sudah meninggalkan kita 1437. Ghi nga' nèka, jhâ'. Jhâ' endâ' budi nè, kor la bâdâ sè ngajhi la onto. Mènabi dhimèn kan bhunten. Dhimèn kènto, mènabi mondhuk sambi asakola. Samangkèn aobâ, mon, sakola sambi mondhuk. Laèn mondhuk sambi asakola sareng asakola sambi mondhuk. Mon mondhuk sambi asakola, mon ghi' ta' alèm, sakolana makè ghi' ta' marè. Makè la marè sakolana la abit. Abâ'na ghi' ta' alèm, ta' kèra ambu, jhâ' mondhugghâ bânnè asakola. Kèng ghun sambi asakola. Mangkèn laèn, sakola sambi mondhuk. Sakolana marè makè ta' tao apa, ambu. Sè dhâddhi korban napa? Sakola diniyah. Sakola diniyah ka'dinto para rabu makè la kellas 5, mon SD-na marè, ambu diniyana. Termasuk sè ngajhi Qur'an, ambu. Nah, nèka akhir, mon. Lah, ghu'-lagghu' laèn polè nèka. 10 taon, 20 taon bhâkal dâteng. Kor la kenceng sè ngajhiyâ, sakalangkong. Sakalangkong. La cè' sakalangkong. Terros jhâ' endâ' budi, terros jhâ' endâ' budi, terros jhâ' endâ' budi, jhân rosak, jhân rosak, sampè' orèng nè tadâ' sè alafallaghi Allah. È bhumè nè tadâ' sè alafallaghi Allah. Sè la tadâ' sè alafallaghi Allah, di budina kiamat. Nèka, kèng ta' onèng jhâ' bilâ. Jhâ' ri-bâri' can Jum'at nèka la talebbi. La malem Minggu. Terlambat la pola Jum'at dâteng. Mandhâr ghi' bâd salameddhâ. Amin. Ya Rabbal Alamin. Wis, kita lanjut. Lah, molodhân mangkèn nèka kadhi ponapa? Dhâri bâdâna molodhân sè sabbhân taon, sabbhân taon, sabbhân taon, sabbhân taon, pangarep dhâri karosakan-karosakan sè bâdâ, pas amolod, pola mè' pas ollè saèyan. Jhâ' saporana, saporana, ta' langkong nyo'on saporana. Bhâsa tako' lopot. Aobâ kalambhi, aobâ kolè'. Jhâ' sakèng olar, aobâ kalambhi, aobâ kolè'. Ngodâ polè. Èmot Nabi lahir polè. Èmot Nabi lahir polè. Kan sering, kan? Berarti pola mi' lahir semangat lagi. Sè asal kendur dalam keberagamaan, semangat polè. Sè asal la kendur, sè ngajhiyâ na'-kana', semangat polè. Semoga ada harapan. Amin. Semoga ada harapan. Karena ini satu-satunya harapan kita. Karena terus terang, sadhâjâ sè hadir ka'dinto bukan untuk pribadi, tapi untuk siapa? Untuk yang akan melanjutkan setelah kita. Karena kaulâ bân ajunan ka'dinto bakal melahirkan orang-orang yang akan melanjutkan perjuangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampèyan, "Mon nga' kaulâ napa jhâ' rèng-rèng tanè?" Bâh, jhâ' bhânta rèng tanè rèng napa, Nèng? Tolut itu bukan siapa-siapa, Toluta Malika, ghuru. Jadi, Tolut dalam Al-Qur'an bâdâ Toluta Malika, ghuru bukan siapa-siapa. Orèng cè' ta' andi'en, orèng yang tidak bernasab, bukan siapa-siapa, tapi menjadi penguasa dan menjadi orang hebat. Dhika lempon, jangan putus asa, malar moghâ pottrana ajunan dhâddhi rèng molja kabbhi. Amin. Ya Rabbal Alamin. Kong-langkong, nèka masjid, ayo kita dukung. Nah, kaitan dari ka'dinto, salah satu tanda pecinta sejati itu adalah memelihara peninggalan Rasulullah. Napa peninggalan Rasulullah? Ghulâ bahasa dua sesuai bân tempat. Sèttong Qur'an, dua masjid. Jadi, sèttong Qur'an, dua masjid. Jadi, padâ bân orèng ghâruwa, Nèng. Bâdâ sapu tangan, Nèng, ghi. Dâlâ la lusuh sapu tangan, ètegghu' malolo bân emba. "Bâ, napa ghânèka, Bâ? Masa tanang dâlâ cè' konan sanèka, Bâ? Arè makè bâ'-jubâ', Cong, ta' nèng porop bân sè satèya'an rowa." "Apa nèka, Bâ?" "Arè karèna bâlâkè'an rè, Na'." "Bâlâkè' la matè, Bâ, ma' ta' la noro' dhem-bhendhem ghânèka, ko'." "Yâ bân ghu tao apa rè, arè mengandung sekian kenangan rè, Cong." Mon satanang ghulâ setuju. Mon sapu tangan setuju, kèng mon ruko ghulâ ta' setuju. Mon ruko la ngedrat ghâruwa. Makè la ollèna mas kabin, mellè polè. Pas èyangghuy ètto. Pas ngoca', "Bâ, ma' èyangghuy malolo?" "Nèka mas kabin, Ustad. Bânnya' kenangan." Kèng mon la ngedrat sanèka, ghuru ma' ghi' èyangghuy. Sabâ' panyaman, mon parlo pas bundu' polè nga' orèng sè entar parkabinan ghâruwa, pas mellè laèn sampèyan. Sanèka, ta' pot-rèpot. Wis, kita lanjut, masjid. Masjid panèka adalah salah satu alasan malaèkat sè menthonga ghulâ bân sampèyan èpasalamet. Masjid. Dâremma carètana. Bâdâ orèng niyat èsèksa'a è dâlem kobhur bân malaèkat. Nalèkana, "Wa idza utiya min qibali ra'sihi," nalèkana èpenthonga dâri ara cèthak, "dafa'athu tilawatul Qur'an," ètangkès penthonganna malaèkat kènto kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Dhâddhi kan hadis sahih nèka. Ètangkès kalabân ghânjhârân maca Qur'an. Dan ghulâ sareng panjhennengngan kènto, Bapak, Ibu, sè kasossa panèka bukan hanya bisa dan tidak baca Qur'an. Tapè sè kasossa kènto banyak orang bisa tapi tidak istiqomah baca Qur'an. Nèka sè kasossa. Ta' tao maca Qur'an nèko mon mangkèn acora' anu ghi, cora' ta' kèra, karena mangkèn bânnya' metode, metode cepat baca Qur'an mangkèn. Na'-kana' kènè' nèka la pèlak maca Qur'an, jhâ' ghâruwa ghi wisudawatin dâmma la èlang wala. Palèng la mellè pentol ka rowa. Ghâruwa wisudawatin, ghuru ghi buru kan nè'-kènè' ghâruwa. Wa' la tao maca Qur'an. Kalau kita, masa kita nè'-kènè' nga' kassa', ta' kèra bisa. Huh, jhâ' lambâ' nèng jhâ' jhâbârân lambâ'. Kaulâ asli nèka produksi jhâbârân. Al-mutakharrij min jhâbârân kaulâ nèka. Khirriji jhâbârân kaulâ. Bâ' ngajhirbi matèkè sen bis jhâ' nèka. Masa sin jhâ' sen. Bâ' ngajhirbi matèkè sen bis, mim ngajhirmi. Mè' ngejjhir mè', ajjhir-ngejjhir, ro. Ngepes, ngepes bâdâ. Dal ngepes dun. Ghulâ sè kaloppaè mangkèn sèttong, tasydid. Ta' onèng mon è kanto napa? Mon tasydid ghuru napa? Mon neng Jatisari, neng Jember lambâ', kaloppaè ghuru. Mon sukun, matè. Bilâ sè marèya ghânèka? Jhâ' huruf hijaiyah ghuru, alif, ba, ghuru. Para' sabulân neng ta' ongghâ sakalè. Hah? Ta' tao maca, sala, pokolla. Dâ' karèn panjhâlin salang pacenthar. Èngghi, kan? Èngghi, lampu mennèng nga' nèka, strongging. Mon bâdâ strongghingnga. Jhâ' kadhâng dâmar talampè', ghuru. Kèng ter-pènter. Ter-pènter napa? Pènter akhlakka bânnè pènter nèka'na. Na'-kana' mangkèn tabâli', pènter nèka'na, akhlakka innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Betul? Lambâ' ta' patè pènter nèka'na, kèng pènter akhlakka. Adâ' carètana mon lambâ' ghulâ ngèdhing kabhâr ghuru ngajhi laporraghi wali murid. Adâ' lambâ'. Engko' alapor ko' lambâ'. Alapor ko' ka Pa' Kalèbun. Adâ'. Alapor ka hansip, rèng hansip bâk berrit lambâ'. Adâ'. Hansip nèka berrit lambâ', ambâ'ân pèneng. Nompa' sepèda pancat ghuru mon pas bâdâ hansip buru lambâ'. Arapa? Tako' èambâ' pèneng. Oh, la, berrit lambâ'. Adâ' dâri lapor. Mon mangkèn, sènga' ngastètè ru-ghuru panèka. Wali santrè mangkèn das cerdas. Dâri cerdassa, sala sakonè' laporraghi. Sala sakonè' laporraghi. Bâdâ tadâ'? Arowa, bânnya'. Empèyan jhâ' afitna Kè Mosleh, ghulâ marè è roma, èvisum. Èvisum dâpa' ka rumah sakit paru-paru, èvisum. Èvisum. Ghulâ mangoca', jhâ' ghânèka ta' kèra nga' ghânèka, mon ta' kèng bhâlângèrranan empèyan. Ternyata bi' ghulâ sanètè-tètè, ghânèka tokang pokolla na'-kana'. Dhâddhi kor la bâdâ na'-kana' tèdung, tèmpa. Bâdâ anu-anu, torkop, anu. Pas bâdâ sè bângalan, neng-neng orèng, pas èongghâi, pas ètorkop. Iyâ pas bhâlingngem kabbhi. La sella bhâlingngem, ghânèka pas èkoca' korban, pas èvisum. Kan nga' ghânèka mangkèn. Padahal ghânèka tokang torkop. Orèng Dojo, orèng Dojo, orèng Pasian, neng-neng orèngnga. Sè laèn, bâgiyân Jemmabuwân ghânèka tako'an. Dhâddhi, tak, neng-neng nangès la. Tak, ghânèka tokang torkop ghânèka. Rèng Pasian nèka sè nèkem, yan. Neng-neng orèngnga torkop. Iyâ, pas èpabhâlingngem ghânèka. Ah, sala sanèka, pas èvisum. Nga' nèka mangkèn kabâdâ'ân. Ta' tao ka latar belakang la, kor-sokor maèn visum, visum, visum. Èngghi, bâdâ tadâ'? Ah, nèka akhèr nèka. Akhèr. Jadi apa? Orèng nèka sè koca' ngormat. Orèng nèka sè koca' ta'zim. Ta' patè bâdâ mangkèn. Padahal orèng nèka bhâkal ollè èlmo sè barokah, mènabi ollè ridhona ghuru. Orèng nèka bhâkal ollèya barokah mènabi akhidmah ngabdi ka ghuru. Tanpa seperti itu ndak bisa. Dhâddhi mangkèn kèra serba dilematis. Ta' èjâgâ na'-kana' rosak, èjâgâ tako' ka wali morèdda. Nèka mangkèn sè bâdâ. Nah, samoghâ barokana molodhân ka'dinto kabâdâ'ân ollè pendhânan. Amin. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah sèttong bâkto ka'dinto para rabu, ketika berbicara tentang masalah na' poto, Nabi Muhammad ka'dinto sangat-sangat prihatin, sangat-sangat prihatin kepada urusan-urusan yang bersinggungan dengan masalah na' poto. Salah sèttong conto, bahwa Nabi Muhammad ka'dinto menengarai pada suatu saat di akhir zaman, banyak wanita-wanita hamil dan itu ternyata melahirkan juragannya. Wanita-wanita hamil yang akan melahirkan juragannya. Maksodda dâ'remma? Bilâ lahèr, ternyata ana'na dhâddhi juraganna embu'en. Ca' kasarra, ghu'-lagghu' embu'en bhâkal tako' ka ana'na, ana'na bhâkal ro-nyoro ka embu'en, sehingga embu'en bâ ngètèk apa bhâi sè èpènta bân ana'na ètorot. Bhender? Oke. Nèka molodhân mangkèn ghulâ bhânta nèka. Anapa? Karena kabâdâ'ân mangkèn. Pola bâ marè nèka pèkkèr, "Iyâ, iyâ, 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 iyâ." Sanèka. Oh, mon urusan na' poto, ghântongna atè nèng. Pottrana Nabi Muhammad wafat, Nabi Muhammad menangis. Pottrana Nabi Muhammad ka'dinto mènabi urusan pa-ponapa, Nabi Muhammad ka'dinto ta' tega. Tapè untuk urusan pendidikan, tapè untuk urusan akhlak, untuk urusan kebenaran, Nabi Muhammad tegas. Nabi Muhammad pernah adhâbu, "Lau anna Fatimata binta Muhammadin saraqat, laqata'tu yadaha." Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad, ro. Ah, nèka, bânnè tang ana'. Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad, ro, ngèco', engko' dhibi' sè nol ghellâ tanangnga. Wah. Bânnè bâ adhâbu, "Jhâ' sakènga Fatimah tang ana', ro." Ta' iyâ ko' ana'na mon urusan hukum. "Jhâ' sakèng Fatimah ana'na Muhammad, ro, engko' dhibi' sè nol ghellâ tanangnga." Tegas Nabi Muhammad nèka. Luar biasa. Maka dari ka'dinto, ngèrèng, kita belajar mulai saat ini bahwa kita memang kodhu bâdâ kategghâsan ka ana'. Maksodèpon, demi kamoljâ'ânna ana', sabâb bilâ la kadhung lambat, abâ' dhibi' sè palengngen ghu'-lagghu'. Lèbât napa? Nèka, masjid dan Quran tidak dapat dipisahkan, karena termasuk salah satu kemakmuran masjid, bila mana di masjid itu ada pendidikan agama dan pendidikan Al-Quran. Tarè, bi' ghulâ bhâsa, "Laisat imaratul masajid bibina'iha wa tasyayyidiha faqat." Masjid nèka èkoca' makmur bânnè kèng polana bangunan. Nèka mungkin, mohon maaf, bangunannya sederhana. Sudah tidak seperti bangunan masjid-masjid kekinian. Tèghâl ta' osa tek-ngètek, sè penting essèna. Ta' iyâ, ghi? Makè jâ-rajâ mon ta' essèna, ghi? Nèka sè penting, torè, essèna. Salat berjamaahna. Bân ta' langkong, bhâsana Musleh, tako' cangkolang. Mon gereja, roh, èentarè bân seminggu sakalèyan. Kèng nèka bânnè gereja, jhâ' èentarè bân seminggu sakalèyan. Dhâddhi, iyâ kan, ta' arapa ghulâ bâtas nèka, ghi. Dhâddhi, mon gereja, ghâruwa, èentarè seminggu sakalèyan. Nèka bânnè gereja, arè nyamana masjid. Dhâddhi, èentarè bân lèma kalè saarè, lèma kalè, bânnè seminggu sakalèyan. Ta' langkong, ta' langkong. Dhukungngaghi, Bu. Mon marlom sampèyan ngoca' sanèka, jhâ' sakèng ollè bhâk-rembhâk bân Musleh, ro. Mara bân kor lebur salat berjamaah, mènta apa bhâi bherri'na bi' ko' bân. Kabâlâ, Bi. Palèng sè lakè' pas ngoca', "Ongghuwân." Iyâ, kor jhâ' sakè' nyakè' ka atè, rowa. Mon sè nyakè' ka atè, enjâ' kowa. Dhâddhi, nèka, entar nèka masjid. Sampè' para rabu, masjid nèka, masjid nèka, lambâ' bâdâ rèng buta. Masa sahabat Nabi bâdâ buta. "Nabi, abdhina ka'dinto terrowa apinda'a, Nabi, compo' abdhina cè' jhâuna ka masjid." Pas Nabi Muhammad adhâbu, "Empèyan compo'na jhâu?" "Èngghi ka'dinto." "Kèng pagghun empèyan istiqomah ka masjid?" "Èngghi." "Makè la jhâu?" "Èngghi." "Tèghâl ta' osa apindhâ'aghi." Apa ponapa, Nabi? Arè? "Diyarakum, diyarakum, tuktab asarukum." Dhâk-tèndhâk soko nèka ca'èpon ètolès bân malaèkat. Wah, orèng wah ngoca', "Mon numpa' sepeda motor, Kè." Tèghâl atanya ka Kè Ali Hisham, bân. Ghulâ ta' ajâwâb. Masa ghulâ wah ajâwâb? Sesuai benter-bunterna. Ngghi, ghulâ ta' ajâwâb. Ta' onèng ghulâ. Ta' onèng. Ghini kan, nèka ustad, nèka, nèka. Alumni Polagan, ghulâ tanya'aghi. Dâ' remma, monta-konta ghulâ. Nèka kan, nèka, anu nèka, bân tèndhâghân, bârâmpa bân tèndhâghân. Mon bunterra, anu, ban bâdâ rom. Tèghâl, ta' osa bânta'aghi nèka, sè pentèng la entar ka masjid, jhâ' ghi' bânnya' kandhâ. Bânnya' carèta, bânnya' dalil, ghi' pagghun ta' entar, ya rèpot kèya. Tèngghi. Kèng ta' langkong, nèng, berrâ' mamakmur masjid, nèng. Takmir nèka para rabu, pelengngen mamakmur masjid. Jhâ' rèng sè pas bâdâ setrum, sè pas kenceng adâ' iyâ. Ngarani iyâ dâ' masjid, sètan nèng dâ' iyâ, kara. Molè, molè, molè. Molè jhâ' dâ' nèko, kara. Ghulâ enga' ka anu, ghuru. Nèng Ihya Ulumuddin. Iyâ dâ' Masjidil Haram, ghuru, jhân bânnya' anona, jhân. Dhâddhi orèng-orèng naghâ' berangkat, ghuru, ngoca', "Ka pasar, ka pasar, ka pasar." Abâlânjhâ para' molèya, manjhâ burung la, kan. Entar ka pasar, kan. Samè sareng kita. Nah, polè kanto para rabu. Pajhât la Ghâllu ra ghâllu, dâ' biayana. Ta' mon ka Mekka kan bâdâ biayana 33 juta. Mayu ka masjid, tako' ta' dâpa' polè. Mon ka kanto kan bisa lagghu' du malem. Mangkana ghulâ palèng cè' kasambu'en, mon pas bâdâ rèng ka'anto lebur asolat è masjid nèka manossa luar biasa, can ghulâ. Ha, ongghuwân, mon nèng è Mekka Madinah ro biasa, can ghulâ. Ta' luar biasa. Anapa? Ongkos larang ro, kè. Sala ongkos larang, ghânjhârânna jâr-ajâr, kè. Masjidil Haram 100.000, Masjid Nabawi 1.000. Dâpa' kanto anjlok karè 27. Ta' langkong ghânèka. Mon pas bâdâ panjhennengngan rèng ghâli istiqomah kan, wo, kèng luar biasa, ya. Patot acungan jempol ghulâ. Pas napa polè, pas marè solat sobbhu, pas nèng è dâlem, pas ghi' ngajhi Qur'an, toron sala solat sonnat duha. Ko! Petthengan jârèya, kè. Ghânèka padâ bân ollè ghânjhârân hajji umroh samporna, samporna, samporna. Wuh! Iyâ jhâ' pèntaè korma jhâ' rèng ta' dâteng dâri Mekka jârèya. Dâgghi' bhâi sèyom, sèyom. Saè, Ji. Èkoalè, yâ. Ji apa, Pan? Ji masjid. Nè, empon, empon. Huh, kejjhâ' poko' kana'. Kèng nyarèyaghi cara, dâ' remma nyarèyaghi cara. Poko' nemmo, insyaallah. Ghulâ compo' ko, Nabila nèka ghâbâyaghi masjid bân Ji Molla Peltong. Ghi' rajâ nèka ngara. Copè compo'. Èghâbâyaghi masjid, pa' ma'momanna nèng katello ta' korang, ta' lebbi. Lebur pan bapa' bun bapa' ghulâ. Pan bapa' bun bapa' ghulâ. Binè ta' noro', ajâgâ roma, mènnya' malèng bulân bâkto ghânèka. Jâgâ dâlem bâ' tako' bâdâ malèng, yâ. Dhâddhi pan bapa' bun bapa' ghulâ. Enga' ghulâ. Dhâng-kadhâng bâdâ tarètanna sanèka kadhâng. Mon sobbhuna ghânèka, pon. Èngghi, dhâng-kadhâng la ghântènan adzan. Mon la pan bapa' ghering, ghulâ sè adzan. Lebur ghânèka. Lebur, senneng ghulâ ghânèka. Nostalgia. Kèng can ghulâ. Huh, mana masjid mon ghun èghâsè' rèng katello rè can ghulâ. Akhir carèta, ana' ghulâ ambuwâ mondhuk. Ngapallaghi Qur'an ka Jombang, bi' ghulâ bâ èghâbâyaghi. Sè ngajhiyâ kètab ka compo', kètab èmellèyaghiyâ bâ ghi' bâri' nèrèng ghuring, ghulâ. Ongghun. Sè ngajhiyâ kètab sobbhu, èyatorana lèngghi ka compo', èmellèyaghi kètab, bâ ghi' mellèyaghi rèng ghuring, ghulâ. Ngoca' kènè' binè ghulâ. Bâri' rèng ghuring, Lè'. Roko' sè bâri' orèng ollèna pidato bâghi. Onèng sampèyan, pas bârâmpa ma'mom ghulâ lagghu? 70. Dâri katello, pas 70. Can ghulâ, huh, sukses pancèng rè can ghulâ. Bâri' rèng ghuring bân roko', adâ' bes-kebbessanna kana. Ghulâ lagghu. Bâgiyân sè bâgiyân rung-bâbârungan, ro. Ah, kala, la, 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 bes-kebbessan sè nèka. Encana orèng, arèya kana. Arèya sè koca' dhunnya akhèrat, orèng. Dhunnya ollè ya' bân rèng ghuring èkowa. Akhèrat ghânjhârân. Jhâ' rèng bi' ghulâ èberri' wiridan, pas berri' pangajiân, pas solat duha di tempat. Moghâ-moghâ nè, hajji bân arè roma. Koro-koan, alhamdulillah. Rata-rata mangkèn sè pangajiân kabbhi kassa', rata-rata marè ka Mekka, maghi dhi'-tandhi'. Barokah ngara, polana bân arè. Anu, kata. Bân arè. Iyâ mangkèn lèng-lèng 500, Bu. Lesso saghâbây rèng-ghuring la. 500. Wuh, makè rèng aghâbây rèng-ghuring, wah, 500 bân arè ghuru. Adâ' lesso. Lesso. Aè kopina èbâddhâi termos, termos èpacothot, mon sara'an bân na'-kana' ro. Adhu, ngabi' abârâmpa termos rè can ko'. Sè ngapèt è masa nèka, ghuru èpacothot bân na'-kana', èpacothot. Adâ' la, la ta' kalowar makè bi' kopi. Jhâ' rèng bânnè untuk kopi, pon. Adâ', solat bukan untuk kopi dan solat bukan untuk rokok. Memang betul-betul ini si geger cara gila. Èngghi. Jadi, pola, pola. Laonan, laonan. Jadi, mencari jalan untuk kemakmuran masjid. Enga' masjid Jogja rèya, huh, luar biasa ka'dissa'. Bâdâ masjid polè nèng anona Sunan Derajat. Ka'dissa' para rabu bâdâ masjid, sobbhuna nèka pas sampè' 1000 bân arè. Anapa? Èdhâ'âri. Dhâddhi marè bhâjâng sobbhu, pas adhâ'âr, sampè' 1000 rèng makmum. Iyâ pola è kanto bâdâ sè dhâddhi sultan ghu'-lagghu'. Amin, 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 amin. Iyâ, mara, ra. Masa' Pak Jiher malolo, dhi. Bulâ bâdâ Ciher kedua, ketiga, keempat, ya. Amin, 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 amin. Apa adâ' kok lako pas dhâddhi sultan, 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 pas ngoca'. Pas adhâbu ka Kè Mukhlis, "Kè Mukhlis, panjhennengngan èmot dhâbuna Kè Musleh, ghuru. Ring-ghuring bân nasè' èmot. Bhente satèna." Syah! Bhente satèna. Èko, encan sè kèya anu ngakana. Aduh. Apa dâ' sultan polè, wah, wah, adhâbu ka Kè Mukhlis. "Kè Mukhlis, ghulâ, amana, pèssèna. Bârâmpa? 50." Palèng 2.30 dâpa' la. Apa dâ' sèttong. "Kè Mukhlis, ghulâ, napa?" "Sè ngakana." Sè ngakana. Siapa tahu. Ya kan oleh kerja sama, ya. Bah, Nabi Muhammad bilân onèng rombongan. Ila sahra, ka padang pasir. Pas mayoran nyandrèng jhâbâ, nyandrèng kanto, jhâng-ajhângan, ro, jhâng-ajhângan, nyambelli embi'. Pausul, sanèka. "Nabi, saya punya satu kambing." Kala, Bu. Bânnè, bah, he, he, he. Ya, bâkon yonjhân. Oh, Bu. Oh, la. Weh, empon jhâ' ghighiri, wah, ghulâ sè ghighiri. Ko' tako' mon kabinè'an. Dâ' tako' orèng mon binè'an. Makè kèyaè ghir-ghighir. Sèra, ya binè ghulâ, kè. Wes, bâli deh. Akhirnya, saya Nabi punya kambing. Saya punya kambing. Pas sahabat adhâbu, "Ya Rasulullah, ana alayya dzabhuha." Ghulâ sè nyambelliyâ. Ghulâ. Pas sèttongnga, "Ya Rasulullah, ana alayya salkhuha." Ghulâ sè ngollèdhâ. Pas sèttongnga polè, "Ya Rasulullah, ana alayya tabkhuha." Ghulâ sè amessa'a. Kan mon la lengkap kadhâ' nèka kan biyasana Rasulullah. Kan biyasana neng-neng kan. Jhâ' sakèng Musleh ro, kan ko' ghun ngoca', "Ghi ghulâ sè ngakana." Kan sanèka. Jhâ' la lengkap. Sè amessa' bâdâ anu. Kan ghulâ sè ngakana. Tapi Nabi tidak seperti itu. Nabi pas adhâbu, "Ana alayya jam'ul hatab." Ghulâ sè nyarè kajuna. Allah. Nabi ghulâ bân sampèyan, kè? Ndak berpangku tangan. Sahabat ndak terima itu. Sahabat bilang, "Ya Rasulullah, nawaddu an na'mala litastarih." Kami itu ingin bekerja supaya sampèyan itu istirahat. Manora alako, ampon neng-neng ajunan. Sanèka ghi. Mon Musleh patabâr ghânèka, sakalangkong. Bândhâ iyâ, kè? Tapi Nabi Muhammad ndak. Apa kata Nabi? "Wallahi la ajlisu wa antum ta'malun." Demi Allah, ghulâ ta' rida ju'-toju' mon sampèyan alako. Enten ghulâ ta' kong-markonga mon sampèyan alako. Pas adhâbu, "Wa innallaha yakrahu 'anil 'abdi ayyakuna mutamayyizan 'ala ikhwani." Allah ta' senneng mon bâdâ orèng sè laèn alako, pas dia itu seakan-akan tampil dengan diri sendiri, pas ta' alako kadhibi' pagghun ro-nyoro. Allah palèng ta' senneng. Sama seperti ini, kepanitiaan. Mon ta' solid, ta' kerja sama, ta' kèra bâdâ acara sè sukses malem arè mangkèn. Tepuk tangan untuk panitia. Kejjhâ' lampu, ya. Cè' mosèm lampu. Dâ' remma sè aghâb. Oh, nèka lampu teter-kereter. Kejjhâ' lampu cè' bânnya'. Masya Allah. Alhamdulillah. Nèka sèttong tandhâ para rabu. Acaranya khidmat. Nèka makè lènga' nèka sederhana khidmat. Mandhâr moghâ rajâ barokah bân manfaat. Palèng akhèr, kaulâ matora, masjid nèka ampon la, bilâ ampon la makmur, Qur'an ampon dhisè'èn. Kaulâ mènta tolong sadhâjâ sè bâdâ ka'dinto. Torè mon adu'a dâ' budi, jhâ' adu'a kaangghuy sè bâ'-abâ'ân. Du'aaghi bhâlâ tatangghâna kabbhi. Du'aaghi tan-tarètanna. Anapa para rabu? Bila mana tidak terjadi keseimbangan, pasti suatu tempat itu tidak akan pernah ada yang disebut dengan keamanan. Bâdâ rèng soghi kèng rèng kaduwâ, jomplang. Sè laèn pas ta' andi' kabbhi, ta' kèra aman. Kèng mon pas sejahtera kabbhi, aman. Betul? Sè mangkèn nèka la Allah ampon aberri' musibah mangkèn nèka, masya Allah. Sumenep campa', betul? Nèka Mekkasân la campa' kèya, la pengumuman bân arè Dinas Kesehatan. Betul? Ana' ghulâ bân empèyan, iyâ mon tampek lalambâ', Kè. Mayu bâ'-abâ'na capo' tampek. Kèng ghun masalana napa? Mangkèn bânnya' korban dâri tampek-tampek, tampek sè bâdâ. Ini ada apa sebenarnya? Ka'dinto sèttong ujian. Mana duwâna, duwâna. Makè bânnè corona, duwâna. Ghuru, napa, ghuru? Burdah sè ri'-bâri'na èbâca ghi' corona, sè samangkèn dâlla èlang bândhâ burdana, sarè polè burdana tako' anu. Maulaya shalli wa sallim daima abada ala habibika khairil khalqi kullihim. Amin tadzakkuri jiranin bidzi salami wa zattadam anjara min muqlatim. Ghuru bâca polè. Mon neng pondhuk lambâ' ghulâ neng Paiton, èpalèng-lèng pondhuk aja. San bân paddhu adzan. Adzan. Lèng-lèng polè. Bân paddhu adzan. Kadhu nolak penyakit, kan. Èkèr-pèkkèr bân ghulâ. Ghuru bânnè sholawat, Pak, burdah, Pak. Sholawat ghânèka ghellâ' ghun. Maulaya sholli wa sallim. Ghun ghânèka sè sholawat. Laènna ghuru napa? Pernyataan cintanya kepada Nabi Muhammad. Dhâddhi berarti, mon bâ'-abâ'ân ghâto pernyataan cinta ka Nabi Muhammad, but-nyebbhut asmana Nabi Muhammad, aman bân salamet. Aman bân salamet. Ongghuwân. Jadi gini, kan, enjâ'ân mon but-nyebbhut nyamana orèng kampa nèka, sè wali nèka, penyakit buru jâ. Aro ta' ono. La ilaha illallah amanun minat ta'un. Nah. Muhammadur Rasulullah ta'nun fit ta'un. Nèka pa'-empa' nyamana. Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani. Sayyidi Syamsuddinil Hanafi. Sayyidi Sirajuddinil Bulqini. Bâdâ empa' polè. Sayyidi Abdul Qadiril Jailani. Pa'-empa' nèka. Nah, Sayyidi Abdul Wahhab Sya'rani, Sayyidi Syamsuddinil Hanafi, Sayyidi Sirajuddinil Bulqini, Sayyidi Abdul, empa' rèng wali nè mon èsebbhut panyakèt nyèngghâ jantong. Anèka ghun rèng wali, mon nyebbhut Nabi Muhammad, kan dâ' iyâ la tao sawet-ruwet. Nah, mon jhâ' rèng nyebbhut rèng wali bhâi panyakèt la buru, apa polè nyebbhut Nabi? Iyâ bânnè, Pak. Entar ka rong-lorong biyân. Muhammad, Muhammad. Muhammad, Muhammad. Iyâ. Mènta bâlâk-bâlâk. Muhammad, Muhammad. Mènta bâlâk. Wala, wala. Rèng lambâ', rèng ngeronyo nèka, nèka. Ngeronyo, sakè' ko. Sè sebbhut Nabi Muhammad lambâ'. Wa Muhammada, wa Muhammada, wa Muhammada. Dhu Muhammad, adhu Nabi Muhammad, dhu Nabi Muhammad. Bârâs sè ko. Makè panyakèt, todus ka Nabi Muhammad, ghi. Ah, gaga. Ah, ghulâ lambâ' onèng acabis. Ka Bu' Nyai ghulâ èdukanè nèng, sala èkanganga ghulâ. Ongghuwân. Kakan. Èkakan mangghuru jhâ' ghulâ tako'. Sala moronggina morongghi la towa rowa. Èngghi. Makan ghulâ. Anga, anga colon. Bâh, ta' anga dâ' remma mon ngakan. Akèkep dhiyâ. Kèng neng-neng jhâ' ghulâ tako'. Akhèrra, ajâriyâ nasè' jârèya potè, Cong. Èngghi, bâbi ghulâ. Ijhât potè ngoca' apa jâ' bânnè potè. Tao bân arapa ma' potè? Ta' tao ghulâ. Bhunten taonè. Ajâriyâ potè nasè' ghârâ-ghârâ Nur Muhammad. Dhâddhi bân mon ngakan, paènga' ka Nabi Muhammad. Maca sholawat, mènè ta' bânnya' panyakèt, èko. Anga colon, èko. Paya, rè, Cong. Yâ burung, nè. Aghâlunno' ra-cora' bâdâ dhurinna, ru. Jhâ' èkalo'-colo', ghulâ. Èngghi, yèn sobung omor ampon, beliau nè, abit ampon sobung omor. Yâ, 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 kèbâ molè, kèbâ molè, nasè' rè. Èbhunto bi' ghulâ sambi. Arè nasè' barokah can ghulâ. Èbâddhâi kresek bi' ghulâ nompa' sepeda motor. Tarèng ghulâ èambâ' Kè Yuti, Kè Suyuti Muhtar, kan padâ anu, kan padâ tajem. Keluar dâri dâlem nabâng ghulâ. Musleh. Ka'dinto. Nasè'en pènta engko', èko. Oh, ma' tao jâ' ko' ollè nasè' jâ'. Pangara èbâghi binè bi' ghulâ nasè' nè. Nasè'na bân tangko'. Nasè'na rèng wali jârèya, ma' tao ca'na ghulâ. Bâgi bân ghulâ. Iyâ ta' mèlo binè ghulâ. Nasè' ghânèka, nasè' potè. Wah, dâ' apana? Ghun nasè' tok. Dhâddhi ngara mangkèn tèngghi, ta' langkong, ta' langkong nèka. Can dokter ghuru, "Pak, sampeyan kalau ingin sehat jangan terlalu banyak karbohidrat ya." Kan ghi, bhender ghi? Jangan banyak makan nasè'. Iyâ polana ta' maca sholawat ro, karo. Adâ' nolaè makè nasè' ropa. Dhâddhi panyakèt, dhâddhi panyakèt. Coba maca sholawat. Kè mon teppa' ka orèng sè ta' ghenna, nèka mon èbâlâi kadhâng nèka. Dhu bilâ sè ngakan ngèbâ ghi' asholawat dhâggi'. Padâ bân mantan anyar ghi' soro abhâjâng sonnat. Dâlla ondur napsona makè. Aduh, tao ra, mon bânta mennèng sadhâjâ. Salam. Alhamdulillah. Siap du'aaghin. Pokok pasemma' lèbât Ghustè Kanjeng Nabi. Maca sholawat, but-sebbut asmana beliau. Insyaallah selamat, barokah, manfaat. Al-Fatihah. Intina molodhân bânnè pidatowan, intina molodhân èngghi ka'dinto marhabanan. Jhân dhi-palèman sampèyan. Ghulâ pinda'a. Bâ iyâ, Kè. Jhâ' ghulâ kèya pinda ka anu, apa, è dhântè' rèng dimma la. Dhâjâ parènduwân. Paraghâ'ân dhâjâ. Paraghâ'ân dhâjâ èngghi. Dhâjâ parènduwân. Ta' langkong nyo'on pangapora, Kè Muhlis langsung abdhina bân sadhâjâ sè bâdâ langsung ajunan. Ajunan maos sholawat. Èngghi? Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.